ciang nong tonpih i biak Topa min thang ta hen. I omna munah Topa in damna hong pia a, i nuntaknate hong cing hong kem den hi. Amen. Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Isaiah a lian 40, a neu 31. Ahi hangin Topa a muang mite a tha uh dim kik ding a, muvanlai bangin kha tawh lengto in, amaute tai napi tawl lo ding uh a, amaute lampai napi gim lo ding uh hi. Amen. Hih Lai Siangtho kammal in bang ci hiam cih leh, Topa a muang mite a tha dim kik ding ci hi. Amen. Tuni-in ah nang le kei Topa thei i hih manin ah, Topa sungah nungta i hih manin ah, tuni-in ah Topa i muan nak leh haksatna bangbang hong pai ta leh Topa in eite pen thathak hong guan den ding, thathak hong dim den ding ci hi. Amen. Tu laitakin ah na nuntakna sungah haksatna bangzah ta in haksa ta mah leh mate, Topa i muan nak leh Topa in eite thathak hong guan nuam den Pasian ahi hi. Amen. Tuni-in ah Topa mah belh tinten ni, Topa mah muang tawntung ni ci-in ah tha hong pia nuam ing ei. Topa muang mite cih Pasian min phatna nei khawm lai ni ei. Leitungah thu um mi siangte nuntakna sung i ngaihsut kik ciangin ah, sehnel gam keugaw bang nuntakna, khatvei le lungdam lua-in kipak, khatvei le lungkiat thanemnate in hong tuam. Tua bang nuntaknate sung panin Topa mah bel tinten ning. Haksatna tung gualzawhna thathak hong guan ding hi. Topa muang mite tha dim kik ding a, muvanlai bang kha tawh lengto ding. Amaute tai napi tawl lo ding uh a, lampai napi gim lo ding uh hi. Topa muang mite. Topa a muang mite ahih leh Topa sungah lametna tawh nungta hi. Haksatna bangbang a thuak hangin muvanlai vana lengto bangin Topa muang mite haksatnate tungah Pasian Kha Siangtho tha tawh lengto, gimna tawnate om lo, lungkham haksat buainate in hong lenkip zo lo ding. Topa muang mite tha dim kik ding a, muvanlai bang kha tawh lengto ding. Amaute tai napi tawl lo ding uh a, lampai napi gim lo ding uh hi. Topa muang mite, Topa muang mite tha dim kik ding a, muvanlai bang kha tawh lengto ding. Amaute tai napi Halleluiah. Tuni-in ah Topa in amah i muan ding pen Topa in hong deih ahi hi. Amen. Topa a muang tawntung dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah i Topa in ah amah a muangte, ama kiangah a belte pen Topa in a it tawntung Pasian ahi hi. Eite adingin ah nuntakna hong pia in ah hong itna hong lak Pasian ahi hi. Amen. Tuni-in ah i lungsimte sungkhia in ah Topa kiangah khatvei zuan khawm ding hi hang. Topa, nang lo kuamah belh nuam keng, nang lo in ah kalsuan nuam keng ci-in ah tuni-in ah Topa kiangah khatvei ki-apna nei khawm lai ding hi hang. Nunna piauza dongin hong it tanpa, nong it bangin a lian kuamah om kei. Kei tung hong lungkia lo lawm hoih penpa, nang bang hong thei hong tel kuamah om kei. Nang lo kei kalsuan nuam keng Topa aw. Nang lo bangmah sem nuam keng, kei hong makai aw. Ka usan pei mateng, nang lo nei tam nei keng. Hong nusia lo, hong taisan lo, na thuman hi. Ka kha dang tang laitak, nunna cimtui nong pia, ka bangkim nang na hi, nong itna thukim. Nang lo lametna kim a dang om kei. Nang bang tha hong dimsak a dang om kei. Hoihna hehpihna tawh kei nong tuam hi. Hih bang tanpa kong nei lungdam lua ing. Nang lo kei kalsuan nuam keng Topa aw. Nang lo bangmah sem nuam keng, kei hong makai aw. Ka usan pei mateng, nang lo nei tam nei keng. Hong nusia lo, hong taisan lo, na thuman hi. Ka kha dang tang laitak, nunna cimtui nong pia, ka bangkim nang na hi, nong itna thukim. Ka husan pei mateng, nang lo nei tam nei keng. Hong nusia lo, hong taisan lo, na thuman hi. Ka kha dang tang laitak, nunna cimtui nong pia, ka bangkim nang na hi, nong itna thukim. Ka kidana lum a muanhuai ka bel suangpi, nuam keng, kei hong makai aw. Ka usan bei mateng, nang lo nei tang nei keng, hong nusia lo, hong taisan lo na thuman hi. Ka kha dang tang laitak, nunna citui nong pia, ka bangkim nang na hi, nong itna thuk hi. Nang lo, nang lo kei kalsuan nuam keng, Topa aw. Nang lo bangmah sem nuam keng, kei hong makai aw. Ka usan bei mateng, nang lo nei tang nei keng, hong nusia lo, hong taisan lo na thuman hi. Ka kha dang tang laitak, nunna citui nong pia, ka bangkim nang na hi, nong itna thu. Ka usan bei mateng, ka usan bei mateng, nang lo nei tang nei keng, hong nusia lo, hong taisan lo na thuman hi. Ka kha dang tang laitak, nunna citui nong pia, ka bangkim nang na hi, nong itna thuk hi. Oh, nang lo in a kalsuan nuam kei ung ei Topa. Hong makai in maw Pa. Ka nuntaknate uh Topa, nang hong makai in maw Topa. Oh, nang lo in a kalsuan zo kei ung ei Topa. Oh, ya da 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 da. Hong makai in Topa. Oh, nangmah tawh kimu sam thei ni maw Pa. Na maipha ngahsak in Topa. Oh, la, la, la. Na min hong pansan kei ni Topa. Na min hong pahtawisak kei ni maw Topa. Hoihna hehpihna tawh hong tuam den ei mah lungdam lo ngei. Nong itna hangin a lungdam lua ung ei. Kote tungah hong lungkia lo in ah, aw hong it Tanpa Jesu, nang tungah lungdam ung ei Topa. Halleluiah. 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 Sharabarikesha. Topa lungdam ung ei, kote tungah hong lungkia ngei lo a hong it tawntung Pasian Topa, nang tungah lungdam ung. Aw Topa, nong itna kicing den ahih manin lungdam ung ei Topa. Koi mun koi munah ka om zongin ah Topa, nong hehpihnate ko ading kicing ahih manin lungdam lua ung ei Topa. Aw, nang lo kalsuan nuam kei ung ei Topa. Aw, Kha Siangtho, kote hong makaih den in maw Pa. Kote lam hong lak den in maw Topa. Aw, nang tawh lo in ah Topa, khempeuh haksa sa ung ei Topa, ahi zongin ah Topa, nang nong ompih ciangin ah Topa, kote in ah lungmuanna khamuanna ngah ka hih man un ah Topa Kha Siangtho, kote hong makaih ngiat ta in Topa. Aw ka nuntaknate hong makaih ngiat ta in Topa. Ka nuntaknate uh lam hong lak ngiat ta in Topa. Aw Kha Siangtho, nang kong kisam uh hi. Jesu, nong itnate hangin ah lungdam lua ung ei Topa. Kote tungah hong lungkia ngei lo, hong it tawntung Pasian Topa, nong itna kip tawntung ahih manin lungdam lua ung ei Topa. Halleluiah. Leitung mite in ah Topa, kicinna khat zong nei lo hi mah ta leng Topa, nong itnate kicing ahih manin ah Topa, nang tungah lungdam lua ung ei Topa. Nang na hoih hi Topa. Nang na hoih hi, nang na lian hi Topa. Hong it ing Jesu, hong it ing Jesu. Kote nong it bangin ah kote zong nang hong it den ung ei Topa. Nong itna nong hepihnate hangin ah lungdam lua ung ei. Nang na hoih hi Topa. Halleluiah. Halleluiah. Ora pari ke shara par. Topa, nang na kilawm hi Topa. Aw, phat dingin ah Topa, nang na kilawm hi. Biak dingin ah Topa, nang na kilawm hi Topa. Aw, tuni-in ah na min siangtho hong pahtawi ung ei Topa. Na vangliatnate hangin ah nang kong pahtawi uh hi Topa. Aw, na hoihnate hangin ah nang kong pahtawi uh hi Topa. Minthanna khempeuh Topa, nang a hi Topa, na min siangtho kong pahtawi uh hi. Tuni-in ah Topa, aw, nangma kiangah Topa, aw, ramari ke shara para pari ke she. Nangma kiangah Topa kiko zia ding zong a thei lo. Aw, lungkia thanem a om Topa, na tate mahmah hih mun panin ah Topa, nangman hong lawnsak ngiat ta inla Topa. Aw Topa, nangman lungnopna, thahatnate Topa, nangman a thakin ah hong guan ngiat ta in. Tu laitakin ah Topa, haksatna hangin ah, aw Topa, aw pulnatna hangin ah lungkia sinkham mite Topa, nangman lungnop tawldamna hong piaksak ngiat ta inla. Aw nangma muannopna lungsimte Topa, ama sungah hong guan ngiat ta in. Tu laitakin ah Topa, natna thuak na tate zong Topa, nangman damna hong piaksak ngiat ta inla. Aw ramari ke shara para para pari ke shara ta ta ta. Aw na tate mimal kim a omna munah na sisan tawh hong tuam ngiat ta in. Aw nasep nei lote zong Topa, nangman nasep hoihte hong piaksak ngiat ta inla. Aw Topa, hih natna tawh kuamah kisukha nawn lo dingin ah Topa, nangman na sisan tawh hong tuamsak ngiat ta in. Leitung tuamtuam a om gamte thupha hong piaksak in Topa. Aw leitung tuamtuam a om Topa, leitangte Topa, nangmah thakin ah hong damsak kik ngiat ta in. Aw Topa, nang loin kote in ah bangmah hih zo kei ung ei. Nang loin ah bangmah kalsuan zo kei ung ei Topa. Tuni-in ah na hoihna na vangliatnate kote kikalah Topa, nangman hong kilangsak ngiat ta in. Na vangliatnate hong kilangsak ngiat ta in Topa. Aw na sep ding na lamdangte ka muak ngiat uh hi Topa. Aw ra pari ke shara para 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 mari ke shara ta ta ta. Aw ra mari ke shara pari ke she. Aw ZCA pawlpi mi mimal kim khempeuh Topa, nangman a omna munah hong cing hong kem ngiat ta in. Aw Topa, nangman na sisan tawh hong tuamsak ngiat ta inla, nangma ompihnate a lamdangin ah ngahsak ngiat ta in. Zomite kom omna munah Topa, nangman hong cing hong kem ngiat ta in. Aw Topa, na maipha a lamdangin ah ngahsak lai ta in Topa. Aw lungdam ung ei Topa. Aw nangma min tawh haksatna thuak mite zongin ah Topa. Aw ramari ke shara pari ke sha ta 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 ta. Aw gimna thuak na tate tuni-in ah Topa, nangman suahtakna hong piaksak ngiat ta in. Pumpi dam lote Topa, damna hong piaksak ngiat ta in. Kha cidam lote Topa, kha sungah cidamnate hong piaksak ngiat ta in Topa. Halleluiah. Na hoihna na vangliatnate nisimin hong musak lai ta in Topa. Nidang a ka muh ngei nai lo na lamdangte Topa, nangman hong musak in. Nidang a ka tel ngei nai lo Topa, nong itnate hong telsak semsem lai ta in Topa. Aw ramari ke shara para pari ke shara pari ke. Kha Siangtho, kote laizangah a lamdang takin ah Topa, na hong sem ngiat ta in. Aw Kha Siangtho, mimal kim hong lawng ngiat ta in. Kom omna munah, Aw Topa, kote kikaikhawm in ah Topa nangmah hong bia thei lo hi mah ta se leng Topa, kong omna mun vuah Topa nangmah Kha Siangtho in hong lawng ngiat ta in. Aw Topa, thongkia mite suahtakna hong piaksak ngiat ta in. Aw tu laitakin ah Topa, aw block tuak na tate mahmah zong Topa suahtakna ngahsak ngiat ta in. Halleluiah. Pudu veng a om Topa na tate i zongin ah Topa, PJ lam a om Topa na tate i zongin ah, aw mun tuamtuam ah Topa haksatna gimna thuak, aw na tate Topa hih lai mun panin ah suahtakna a ngah theih nadingin ah Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Jesu min tawh suahtakna ka pia ngiat uh hi Topa. Aw Kha Siangtho na lamdangte kote laizang ah hong musak ngiat ta in. Na hoihnate hong telsak semsem lai ta in Topa. Aw raparikesha raparikeshe. Ka nuntaknate uh Topa nangman hong makaih ngiat ta in. Ka nuntaknate ko nei lo ka hih lamte hong telsak ngiat ta in. Nangmah khut sung bek a om ahih lamte Topa nangman hong telsak banah, mailam hunte ah zong ka kalsuan zia dingte uh Topa nangman hong hilh ngiat ta in. Lam hong lak ngiat ta in Topa, nang kong kisam ngiat uh hi Topa. Nang kong lunggulh ngiat uh hi Topa. Nang kong kisam ngiat uh hi Topa. Halleluiah. Sharaparikesh. Oh, raparikesh. Lungdam ung ei Topa, phatna biakpiakna sungah nong ompih manin lungdam ung. Tuni-in ah Topa nangmah maipha kong zonnate vuah nong ompih banah Topa, tuni ka zak ding uh na kammalte mahmah zong ka muak ngiat uh hi Topa. Kote ading kha cidamna hong suaksak ngiat ta inla, nong hopihna aw kammalte hong hisak ngiat ta in. Siapa nuntakna Topa nangmah lamdangin hong zang ngiat ta in ci-in ah, ka nuntakna khempeuh nangmah khut sungah Jesu min suangin apin thu kong ngen uh hi. Amen. Tu-in ah Pasian kammal pulak ding siapa Jesu min tawh muak hi hang. Halleluiah. I damkim hia guai? I omna ciat ah damkim dingin kilamen hi hang. Worship makaihsak siamah Cingnu ahi zongin ah, tungpite, zahpiangte ahi zongin ah, media lam letsak ahi Siamliante, Enkhaite ahi zongin ah, Mungnote, nakpi takin ah lungdam hi hang. Tuni takin i Topa hehpihna nang le kei ading kicing lai ahih manin ah, hun haksa, natna, sihtheihna, mantheihna, thusia lasiate lakah a huihna tawh hong tuamin ah, tuni takin ah khatvei a maipha sungah nuam hong sasak kik in ah, a maipha hong zongsak kik i Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni takin na omna munmun ah Topa in hong cingkem bit ta hen. Pawlpi mite hong omna munmun ah, i Topa hehpihna nisimin kicing ahih manin ah, hehpihna nuai-ah nuamsa in i inn ciat ah Topa kepbitna ngah kim dingin ah i lamen hi. I Topa hong kepbitna i cih pen a ci a nite tungah kinga hi masa lo in ah, thusia lasiate tawh kinga masa lo in ah, amah hong ompih le hong ompih loh tawh kisai hi zaw hi. Tua ahih manin ah pawlpi mimal kim khempeuh Topa ompihna thak Topa in tuni takin a thakin hong tungsak ta hen. A diakin ah Pudu lamah om Numangte innkuan, Pasuante, Nusiangte innkuan tungah lockdown sungah om Numangte innkuan sungah a lamdangin ah Topa ompihna hong tung hen la, ama hopihna tua lockdown sungah a kikhaktan thei lo Kha Siangtho pawlpihna, a kikhaktan thei lo Topa awkhumte, Topa in tua lai munah lockdown sungah a lamdang hong zasak ta hen. Mun tuamtuam ah om pawlpi mite, Chahaya lamah omte ahi zongin ah, Pandan Indah omte ahi zongin ah, Cheras Ria te a kipanin ah, Damai Padana hi ta leh, mun tuamtuam ah om, i omna veng tuamtuam ah Topa in hong kembit hen la, tuni in ah i Topa hehpihna i nuntakna ah i tamtel semsem a leh i nuntakna lim semsem ahih manin ah, tuni takin i telsasate banah tuni nitakin ah, i pawlpi sungah ahi zongin ah, i mimal innkuan sungah Topa hoihnate, a hehpihnate simkhawm dingah Jesu min tawh kong zawn nuam ngiat hi. Halleluiah. Topa in mimal khat kim thupha hong pia hen. I Topa hehpihna sim ngiat ding hi hang. Tuni takin ah Thusia lasiate lakah zong i Topa in hong cing hong kepbitnate, i Topa hehpihna, hong angvanna, a mitnauta bangah hong cin hong kepnate ahi zongin ah, hong angvanna, hong vaknate tuni takin ah khatvei mimal khat kimte in ah, i ngaihsutna sungah khatvei samkik in ah, Tedim labu sungah i sak mah bangin ah na thuphate khat khit khat sim in, khat khit khat sim leteh hong piak thuphate lamdang sa ding hi teh a cih mah bangin ah, tuni takin ah i thuphate sim khop ma in ah Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Korin nihna a lian 12, a neu 9na hong sim nuam ing ei. Korin nihna a lian 12, a neu 9na. Ahi zongin Topa in kei kiangah, na tha a nem ciangin keima vangliatna hat mahmah ahih manin, nangma kisap pen keima hehpihna hi bek hi, ci-in dawng hi. Tua ahih manin keima sungah Khrist vangliatna hong om theih nadingin lungdam takin ka thanemna ka kiselhpih semsem hi. Nangma kisapna pen keima hehpihna hi bek hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni takah nang le kei kisap hehpihna, nang le kei kisap thahatna pen koi lai-ah om hiam cih leh Topa hong ompihna sungah om ahih manin ah, tuni in ah tua ompihna pen koikoi ah om ta lehang, i lupna khan ah om ta lehang, khua sungah vakkhia ta lehang, i omna munmun ah tua ompihna in ah eite a dingin ah a baihsa in om den a, a lunggulh a dangtak mite a dingin ah i Topa pen amah ready den hi. Hong ompihna tawh aman hong khamuangsak nuam a, hong ompihna tawh aman a hehpihna hong telsak nuam a, hong ompihna tawh aman tha hong guan kik nuam in ah, hong ompihna tawh i mailam nuntakna khempeuh aman i sungtawngah na hong sem in ah, i mailam khempeuh aman i sung panin ah zawhkhitna thu hong lak in ah nopna daihna suahtakna hong pia nuam ahihna tuni in ah i Lai Siangtho simna tungtawn pulak masa nuam hi hang. I Lai Siangtho simna tungtawnin tuni tak a ding Paul kammal ahi, na tha nem laitakin ka tha hat mahmah hi, ka vangliatna lian mahmah hi. Nangma kisap pen keima hehpihna bek ahi hi, a ci Topa hehpihna in ah i omna mun ciatciat ah tuni in ah a thakin ah tua hehpihna in hong ompih hen la, tua hehpihna hangin ah tuni takin Topa pawlpihna, Topa ompihna sungah nopna, daihna, suahtakna, khamuanna, lametna thak Topa in hong guan kik ngiat ta hen. Sanggam u le naute, pawlpi mite, i Topa hoih lua mahmah ahih manin ah tu sungin ah i sinsa tampi takin omin ka lamen hi. I khuahunte hong hoih to in ah thungetna bang a nei khawm thei hi lehang teci pang ding bang tampi tak om khin dingin ah kong lamen hi. I Lai Siangtho simnate tungtawnin ahi zongin ah, phatna biakpiaknate tungtawnin ahi zongin ah, i omna mun panin ah Topa maipha zongin, Topa hun pia-in, Topa aw ngai-in ah, sunin zanin Topa tawh i kikholhnate tungtawnin ah tampi tak teci pan ding nei dingin kong lamen hi. Tua ahih manin ah tuni in ah pawlpi sungah Topa hehpihna kicing mahmah ahih manin, tuni in ah hehpihna i ngahte sim khawmkhawm ding hi hang. Halleluiah. Tuni tak in ah, tu kha sungah a diakah i ngahte ahi zongin ah, i pawlpi sungah Topa hoih ahih manin ah, nek le dawn haksa mahmah in i om laitakin ah, hih bangin ah lungkham mahmah i om laitakin ah, siate zong kikhuadak hiau in, upate zong kikhuadak hiau in, i natna hong kizomzom mawk le bang i ci mawk tam maw ci-in ah, i inn bang pen hun khat lai-a Topa lungdam ung ei, that thum bang nong piak i cih pen a lehlam panin ngaihsut tak ciangin ah, hih innsapte koi teng pan pai mawk tam maw ci-in ah, a sumte koi teng panin ngah mawk tam maw ci-in lametnate hong kia hiaihiai in ah, i khuahunte tuat in ah, i Facebookte hong in ah, natnate sim in ah, thupiangte i et tak ciangin ah, tampi kimu dandan kei in ah, bang lo khat i tuak kha tam maw ci-in ah i om laitakin ah, i Topa hehpihna kicing ahih manin ah, lockdown kipat ni-a kipanin i thungetnate tuni tan ciang khol lo-in ah Topa in hong zomsak zo ngiat ahih manin Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Thungetna sungah kihel kha hi taleh, a minsa yen sungah kihel kha hi taleh, minsa yen sungah kihel kha lo napi-in, a na ngenngen a omna munah Topa maipha a zongzong a tate Topa in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Sanggam u le naute, I Topa maipha pen eite a ding i lawhcinna, i daupaina, i matut zawhna hi mah bangin lockdown a kipanin ah laupipi in biakinn zuan in ah thu ngen in, mite in zong hong ko sia kha tam maw, ZCA pawlpite in biakinn khawng hong in ah kikhawm ahih loh hangin ah thungen inn pan zong kingen thei napi in biakinn khawng ci sese ci-in ah, kei bang tua laitak ka lung na nuam het lo hi. Sia Lian Bawi in biakinn mah ci sese, inn pan zong ngah lel lo hiam ci-in ah hong deihsak mahmah in ah, Facebook khawng pan zong, Messenger khawng pan zong pawlpi mite in ah, Sia aw, inn pan zong ngah lel lo hiam ci-in ah hong gen om hi. Nakpi takin a lungdam hi. Kideihsakna a hoih pen ding a i deihnate hi. Ahi zong Topa lunggulh ahih manin amah lo tawh khat zong hih buaina pen phisin zo het lo ding, ei thahatna tawh bangmah phisin thei lo ding, ei siamna tawh mai tuah thei lo ding cih tel lo mahmah ahih manin ah, lau kawm ling kawm sa mah in biakinn zuan in ah biakinn ah thungen, pawlpi gaitang in a kipiakhia mimal khat kimte tawh Topa a thakin thupha hong pia ta hen. I Topa hehpihna hang mah ahi hi, sanggam u le naute. Tuni in a hehpihna simkhawm ding hi mah bangin, lockdown ni a kipanin ah thungetna i pai theihna, biakinn zotnopna lungsim i neihnate zong tuni in sanggam u le naute kisak theih nading khat zong om lo a, Topa hong hehpihna hangin ah biakinn zotnopna, thungetnopna a nei thei hi hi. Tua hehpihna hong pia Topa minthanna, vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Bek tham in sun tua i kipat cil bangin ni 14 sung pen 24 hour tatsat loin thunget hi mawk ahih manin ah, nai nih a ngen om in ah, nai khat a ngen om in ah, tua laitakin Topa maipha i zon laitakin ah Topa in ka sung hong dimsak mahmah khat om a, tua in ah bang hiam cih leh, galkap tamna hang hi lo, thagum hatna hang hi lo, vangliatna hang zong hi lo, keima kiang pan na ngah uh ka kha tha bek tawh na ma uh na tun zo ding hi, Topa in hong ci mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Hi mah hi Topa ci-in Topa hehpihna kei tawh hong tun tak ciangin ah, ka thungetna mun ah nuam lua, lungdam lua in, hi mah hi Topa, hih haksatna, hih natnate, hih buainate ko phisin ding hi leh ung bangmah hi thei lo. A diakin kei bang pen kat nangawn zong nei lo, bangmah om lo. Topa, bang ken bangci ken sem thei lo ping ci-in Topa maipha i zong a, a mai-ah khukdinin Topa maipha i zon ciangin Topa na hehpihna hong tungsak lian mawk a, halleluiah. Mitmuh in bangmah om nai lo hangin i sungtawngah Topa in daih hithiat theihna, daitakin na om un, daitakin om hithiat unla Pasian ka hihna thei un cihna a kammalte tawh Topa in i sungtawng hopih a, hi mah hi Topa, na khempeuhte nangma khut sungah om hi ei ci-in ah Topa khut sungah ap in ah ngak hithiat theihna Topa in hong pia in, nakpi tak i lungdam hi. Nakpi takin ah thungetna kihel tuni tan ciang dong, tu laitakin nai zingsang nai 6 pan nitak nai 6 i thungetnate ah zong tuni in ah kihel kha mi tampi tak om hi hang. Topa na kipiakkhiatna, na sepkhiatna, pawlpi le Khazih a ding, minam a dingin, gam le lei a dingin, Malaysia gam a dingin na thungetnate, COVID-19 corona natna nei mite a dingin na thungetnate Topa in hong guaksuaksak lo ahih manin ah, tua lai na nget lai bangin ah kei bang, ei thungetna hang ahi hi mah ci-in ah teci kei le kei na kipangpang hing. Irish pastor khat bang, hih coronavirus natna panin ah a dam ma a kipan ken ka follow kei khat om in ah, a pawlpi mite khawng tawh tha kipiapia in ah a natna mun panin ah a tawpna hong dam takpi mawk hi. Hih a teci pannate khawng ka muh tak ciang Topa in ei pawlpi thungetna hong dawng ngiat hi cih bang na la in ah na angtang mahmah in, aw Topa, na mite thungetna, na mite thungetna nong za a, aw natna neite tawh damna nong piaksak a, damna pia bek hi lo, amaute in teci pangin ah mi tampi takte in tua teci mu in ah, aw siavuante, doctorte mahmah in zong Topa mai-ah surrender kei in ah, Topa a zahko kha Germany, sorry, Italy a siavuan pawlkhat bangin ah a nungta Pasian om takpi hi ci-in ah teci a pannate khawng ka zak tak ciangin ah, nakpi takin ah tuni-in ei thungetnate guaksuak lo a, Topa hong ompihna a khawn khawng het lo ahihna tuni-in ah, thupha muh theih loh, Topa in i sungah sum le pai tawh kilei thei lo, mihau milian, i muan mahmah kumpi thuneite tawh a senpi thei pak lo, i sungtawngah a kiphel pakpak thei lo, lungnop theih nadinga hong khaktan, daih hithiat theih nadinga hong khaktan, Topa vangliatna i muh theih nadinga hong khaktan thu pawlkhat Topa in a ompihna sungah a hehpihna hong tungsak in ah, tuate hong lakkhiatsak ahih manin ah, tuni-in ah teci pangin ah a simkhawm hi hang. Pawlpi mimal khat kim zong Topa in hong hehpih in ah, tua tu sung bangin ah, ei pawlpi sung bangah naupai bang pen i pawlpi sungah 10 val, 12, 13 phial bang kiom in ah, tuate lakah, Siamah Nemte piangpite hong neih khit banah, tukal sungin ah zani mahmah in ah zong Upa Khampute nupa, Upa Kham Pu le Nu Lunte in ah tanu melhoih mahmah hong nei kik ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Hun sia lakah Topa'n tano bang nih hong pia khin hi mawk hi. Hun khat tak ciang i tu i tate in teci na pang ding uh a, hun khat lai-in ka nu ka pate uh Malaysia leitangah genthei mahmah uh in ah, ahi zongin a nusiat loh khat uh om a, ahi deih zah tantan un Topa maipha zong uh a, Topa bek mah na ci-in ah Topa kiang bek mah na kiko uh a, tua laitakin ah lockdown sung mahmah in buai mahmah laitakin ah, ampangah piangin ah cih bangin ah i tate in ah teci hong pangto kik ding uh a, Topa hoihna pulak ding cih Topa in mitkha bangah hong muksak khol liang hi. Topa in a tate thupha hong piaksak ta hen. Nauneite zong Topa sikna om ngiat ding, Topa in i lungkham mahmah kawmkalah sum le pai mahmah tawh sik ngiat ding cih i thungetnate, Siamah Nem tung mahmah pan zong teci panna khatvei lai tawh ka na za a, nakpi takin ah lungdam huai ka sa hi. Pa Kham Pute zong Topa in sik ngiat ding a, ama hehpihna kicing ahih manin ah, Paul in a na ka sep hi, Topa Pasian in ama hauhna tawh kizui-in na kitangsap khempeuh hong sik ding hi a ci Topa in ama hauhna tawh kizui hi. I pawlpi budget tawh hi lo, i pawlpi neih tawh zong hi masa lo, pastorte neih tawh hileh om lo ding. Ahi zongin Topa in ama na i sep ama hauhna tawh kizui-in a tate tawh hong sikna, a tate hong musak ngiat ahih manin, tecite hong musak ngiat ahih man tuni-in a cing lo tak lo ei bang lelte tawh na hong semkhawm nuam, minthanna pulak khia nuam i Topa vangliatna ukzawhna khempeuh i pia hi. Naupai dang zong om lai ahih manin ah, naupai dang 12 khawng om lai kha in ci ei, pawlpi sungah lungkham lo ding hi hang. I Topa in hong sik ding hi. Halleluiah. I Topa pen Jehovah Jireh i cih, Jehovah Jireh i cih pen hong sik ngiat pa. I Pasian kammal sungah tuteng bang Lai Siangtho nidang sangin ah, hun tam pia zaw in ah ka na sim a, i Lai Siangtho sungah i Pasian pen a mite a sik ngiat, a ngekbawl ngiat Pasian ahihna tampi tak ka tel semsem a, a hehpihna kicingsak mahmah in a tate a dingin ah, a biaktak Pasian, a hoih mahmah Pasian ahihna tampi tak tel semsem hing. Tua mah bangin Topa zani tuni a kikhel lo i biak Pasian in ah pawlpi sungah kitangsam, tu laitak a naupai laite zong zato i pai nadingte lungkham lo ding hi hang. Um peuh un ci hi. Jesu in ah Jairus pen nak lungkham lo mahmah, a tanu si dektak a om mawk ahih manin ah, Jesu kiangah hong tai samsam in ah, "Aw Topa aw, ka tanu si dingah kithawi ta hi. Manlang takin hong pai inla, inn ah hong pai in. Manlang takin hong pai mengmeng inla, ka tanu hong lawndamsak in, hong khoihdamsak in," ci-in ah lametna pit lianpi tawh Jesu hong zuan a, Jesu zong Jairus nungzui in ah hehpihna nei ahih manin ah a lungkham mahmah, a tanu hang a lungkham mahmah pa pen zui in ah lampi ah hong paikhop laitakun amau sangin zong emergency zaw khat, a lungkhamhuai mahmah khat, natna nei khat na om in ah, kum 12 sung tawntung siluang natna a nei numei khat, siavuan a muan teng kiangah pai-in, khuataw lamah pai, khualu lamah pai-in, a khuakim uh a miuhte ah pai-in, mun tuamtuam ah pai-in ah, Lai Siangtho sungah a neih khempeuh, sum le pai khempeuh kibawl nadingin bei ci mawk hi. Kum 12 sung, zingsang tho khuavak leh dam nuam mah si ngei maw Topa, damsak ta ve. Dam thei lo khua zing zel. Aw, ka notna ning lo mahmah ta ing, kua hong damsak thei tam maw? Kei hong damsak thei ding koi ah om tam maw ci-in ah, zingsang khuavak simin ah thum den tau den in, zingsang khuavak ciang ka dam tam maw ci-in ngak den a dam thei lo in ah, kum 1 ben dam lo, kum 2 ben dam lo, kum 3 ben dam lo in, kum 4, kum 5, kum 6, kum 7, kum 8, kum 9, kum 10, 11, 12 dong dam lo mawk hi. Ahi zongin ah, ni khat ni-in ah Jesu in a mite damsak zia hi cih za mawk ahih manin ah, a lupna tung pan hong dingkhia in, a siluangpi mah tawh Jesu zuan ding hong pai leh, Jesu pen Jairus a kici a tanu a dam loh lam lungkham in ah, Jesu kiang a ko, Jesu in zong a zuih pah, amaute a ton laitak hong pai la khop laitak un ah, siluang natna neinu kum 12 sung lamet bei nun, a sum le pai khempeuh a bei khin. Mipite laizangah zumna daihna khual zo loin, Jesu puanmongte lawng leng ka dam ding hi. Kei a ding a puanmongte bek nangawn ka dam nading kicing ding hi cih upna nei ahih manin ah, mipite lakah hong phenphei in ah, zong dak ngam lo a nuai lam panin ah Jesu puanmongte pen hong lawng mawk hi. Hong lawng tak ciangin ah Lai Siangtho sungah thakhatin a si pai lai khawl lian in ah, kum 12 sung zingsang sim dam ding a ngak pen, Jesu puanmong tep a lawn lian a, thakhat thu in ah a si hong khawl in ah hong dam lian mawk hi ci Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua tak ciang Jesu in ah ka vangliatna pusuah lam a paikhia lam tel mawk ahih manin ah, kua'n hong lawng na hi vuam ci-in ah a nungzuite kiang gen a, nungzuite in mipi hizah lai zangah nang hong lawng tam ngel lo ding hiam Topa aw ci-in, hi lo hi, hong lawng khat om hi ci Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-in mi tampi takte in haksatna, lungkhamna, sinkhamna sungah Jesu kiangah mi tampi tak om mah bangin, Jesu sukha lawngkha tampi tak om mah bangin, tuni in ah nang le kei thungetna, nang le kei ama maipha i zonna sungah ama puanmong tep pai a lawng, kum 12 sung siluang natna a nei nu mah bangin, i nuntakna cinna takna nei kei ta lehang, upna tawh Jesu puanmong bek zong ko kei dam nadingin, ka innkuan suahtak nadingin, pawlpi suahtakna kicing ding hi ci-in ah i lametnate Topa in ei a dingin zong a hehpihna ciangtan lo a, a puanmong tep kai-ah a hehpihna a luangkhiat mah bangin, nang le kei a dingin a khut len dia kilawm lo, a mai-ah maitang ngat a hopih dia kilawm lote zong i omna munmun pan a kiniamkhiat a i thungetnate Topa in hong dawng a, tuni tan ciang hong sikna lamdang musak hi. Kum 12 siluang natna nei nu hong dam lian mawk hi. Kua'n hong lawng na hi vuam a cih tak ciang Jesu kiangah a dam dan, a puanmong tep kai a lawn zia, a puanmong tep bek zong lawng leng dam ning cih a up ziate hong gen a, Jesu in zong dam siang ta in, tua kipan dam siang taktak ta in, lungnuam takin pai in ci-in ah, tua ni a kipan hong dam siang mawk hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. I Topa hehpihna cih pen a hau pente ding zong kicing a, a lian pente ding zong kicing a, mite lakah a ta zo lo mite ding zong kicing a, a kuakua a dingin ah kicing lah lo hi. Tuni in ah hehpihna pen guntui bangin Topa in mi khempeuh a dawn nuam mi khempeuhte a ding luangsak a, Jesu mah man keimah dawn theih ding nuntakna tui ka hi hi. A dawn nuam min dawn hen, a dangtak mite in dawn hen ci-in ah i Topa mahmah tui mahmah bangin hong kigente hi. Sanggam u le naute, tuni Topa hehpihna kicing ahih manin, amah Jairus tanu sa emergency zonu tungah Topa hehpihna manlang tak a tung hi lel a, ahi zong Jairus a dingin zong a bei hi nai zenzen lo hi. I sermon themkhat hong pial kha ing in ah, ahi zong hong gen suak vet lai ning ei. Tua i gen nopna hang pen in ah um peuh lel in cih thu ahi hi. In ah Jairus, tua khit tak ciangin ah Jairus hong zui leuleu a, Jesu in ah siluang natna nei nu zong cidam takin ciah khin ahih manin ah, tua laitakin ah inn lamah nasemte hong ta in ah, Topa aw ci-in ah Jairus kiangah, na tanu si ta hi, ci-in hong gen mawk uh hi. Jesu in ah a dah mahmah ding. Bang hangah Jesu kei kiang hong pai pah lo a, kei kiang hong tai pah henla, hih nu den ciang damsak kik lai ding, kei a gen masa hi zaw napi ing in ah, kei a maipha zong masa hi zaw napi ing in ah, kei in ah hong tung masa lo a cih hong ngaihsun kha ding hi. Ahi zongin Jesu in ah a ngaihsutna, ahih kei leh ama lungkhamna telpih ahih manin ah, lungkham kei in, hihte thugen hangin lungkham kei in, um peuh lel in. Topa minthanna ngah ta hen. Jairus tungah um peuh lel in, na tanu hong dam ding hi ci-in ah a pai uh tak ciang Jairus tanu, amah pen a si lo hi, a ihmu hi bek hi ci-in ah inn sungah hong lut a, a khut hong lawng a ci, Topa minthanna ngah ta hen. Jairus tanu khut hong len a, Jairus tanu hong damsak mawk hi. Tuni in ah Jesu tawh kisukha, Jesu khut sukkhak nadingin, Jesu puanmong tep sukkhak nadingin tuni in ah qualification Topa in hong nget om lo a, i om omna mun pan lungsim takpi tawh Jairus tanu in a dam nading ngen thei nawn lo napi in a pa i ngetna nangawn Jesu in a thupi ngaihsun in ah a hehpihna luangkhiasak in ah a lawn tak ciangin tua nu hong dam mawk hi. Sanggam u le naute, tuni in i pawlpi sungah zong tua mah bangin i Topa haksatna sungah i Topa letna, i Topa hehpihna kicinna i omna mun panin ah mimal khat kim in ah i lungngaih a, ama ompihna, ama hehpihna sungah a tam thei thei i lut ding tuni in ah hih lai mun pan kong hanthawn nuam mahmah hi. I pawlpi sungah Topa hoih ahih manin, den a i cih mah bangin ah nek ding tak ding zong upate bang pen van nawn in ah buai thapai kei mawk uh hi. I siate tungah nakpi takin lungdam hang. I upate tungah nakpi takin lungdam hi hang. Topa'n thungente uh na thungetna uh Topa'n hong guaksuaksak lo hi. I sep theihna ciat pan pangkhawm in Topa maipha i zonnate hangin Topa'n an mahmah zong hong vak ngiat in ah, Pandan zaya ahi zongin ah, caya ahi zongin ah, pandan nahte a kipan veng tuamtuam ah Topa i thungetnate hong dawngin, amah a it mahmah a tate a dingin a cil mahmah a gam mi Sente, hih gam mi Sente bang Topa in hong zatsakna ngaihsun leng, i Sente pen a cil mahmah minam uh hi. Sumkhuang pheng zat mawkmawkte hi lo hi. Pia 10 nangawn lei-ah kiatsuan a tawm kik tangtang. Taxi bang a tuan ding uh tak ciang mi puaih om lian mawk ahih tak ciang a kongkhak hongsa nangawn, lut phei lo a kongkhak honsa, mi puaih a eng ding a ngak. Ka mittang tawh ka muh tektek hi la, hih Sente pen nakpi takin a sum a it mahmahte hi uh a, pia 1 nangawn, pia 10, pia 1 nangawn a it mahmahte hi. Ahi zong tutung i kialna munah, haksatna munah hong huh a tamzaw pen thupi mite ahi taleh, thu um lote lak ahi zongin ah Sente tung pan huhna i ngahna tam mahmah cih ka za a, nakpi takin ah Topa in mi a zat nop nak leh a cil mahmahte zong, halleluiah, a cil tentante nangawn zong Topa a lawn nak leh a mite thungetna a san nadingin Topa kuamah zatlah nei lo a, zatmawh nei lo hi. Tua ahih man tuni-ah i neknekte, i ngahte i Topa hehpihna hang ahih manin, i Topa minthanna vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Ngabung tawh hong vakin, dailuah tawh hong vakin, halleluiah, antang nim nono tawh hong vakin, mehlim tuamtuam tawh hong vak Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Ko innkuan bang pen ka nek ngei loh loh hong nek ahi ve uh a, bang hang hiam cih leh a tuamtuam hong tung mawk ahih tak ciang a, aw Topa hoih mah si e ci-in ah Topa hehpihna na phat zel hi ung. Tua ahih manin ah i pawlpi sungah, i pawlpi bek hi lo, pawlpi dungzui a hong pai thuphate a kitangsapna munmunah i veng, hihte i neihsa hi lo hangin Topa in a mite zangin ah, aw, a hawmkhiat ahih manin nakpi takin ah a hehpihna pha ding. I Topa in i kilawm manin lo in a hehpihna hang a hong piak hi ci-in ah i sim hi. Tua ahih manin ah, pawlpi sungah tu laitak a ngah kha lo khawng ahi kei leh a gilkial dangtak kha khawng i om leh bel ei khelhna hi kha ding mawk ding hi. Siate upate na kisamte in hong gen un. Aw, tuni-in a huhna hong tung ding hi ci-a kigengen in ah, tua lai munah en i phawk kak kei leh tua pen ei mawhna hi kha, hi ta mai ding hi ci-in ka lamen hi. Tua ahih manin ah, a ngah lo zong om in ka lamen kei hi. A zenzen in ah an nek kitasam, meikhu kipaisuak khawng i om leh i siate phungset pan ah i upate zasak in, i cell group te leader te zasak in ah, amaute zasak ding hi hang. I Topa hoih ahih man ah inn tungah itna banzal ci-in ah, bang hang hiam hih banzal bang hang phuankhia hiam cih leh, itna banzal bang hang phuankhia hiam cih leh, Sente in tuh leh Sente bek in at ding a, Korea te a tuh pen Korea te bek mah in at ding uh hi. Mangkangte a tuh leh Mangkangte mah in at ding a, ahi zong Zomite in a tuh leh Zomite in at ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah i thupha khempeuh a valh tum bek hi lo a, halleluiah, i ngah sunsun, i neih sunsun thuphate koici bangin a pungsak kik thei ding cih a sipuai i ci phial ni ei. A kha lamah a sipuai a i ngaihsutna hi in ah, i ngah thuphate ei bekin ne tum lo in ah, ei phal zah ciatciat, pek 1 ahi zongin ah, pek 2 pek 3 ahi zongin ah, 10, 20 ahi zongin ah, sadau bung 1 ahi zongin ah, antang hai 1 ahi zongin ah, khenkhia in ah tua lai itna banzal ci-in ah koih khawm in ah, tua lai mun panin ah a kitangsam zaw deuhte hawmkhia ni ci-in i ngaihsutnate zong Topa in hong thukimpih ahih manin ah, itna banzal gudawng bang Topa in a dimtakin hong pia mawk hi. Video i zaih cilin pen Nu Niang Tawng meigong khat in ah 12 man satpiangvui thoh khat tawh hong pat hi mawk hi. Ahi zong i Topa hau lian ahih manin ah a tate a dingin ah it a nei lo Topa in itna banzal tungtawnin ah zong tampi kihawmkhia khin a, tu zong hawmkhia ding tampi Topa in hong pia lai hi. Hawmkhia khia lai leng Topa hauhna kiciangtan lo, kang ngei lo ahih man hong tungtung lai ding hi. Tua ahih man na kisap nak leh gen ding, haksa ngaihsut het kei inla, ahih kei leh na kim na kiangah pawlpi mi ta kei ta leh a genthei mahmah khat na muh leh gen in. Pawlpi upate kikum ding uh a, a hoih penin vaihawm in ah semkhia ding hi hang, piakhia ding hi hang. Bang hiam cih leh Topa hong hehpihna pen, singlamteh tawh hong tatkhiat hong hehpihna zong ei bekin ngah nuam lo in i ngah zahzah i sanggam u le naute kiangah, i minamte kiangah, midangte kiangah hawmsawn nuam in ah Topa hoihna teci pang nuam hi hang. A kimu thei thupha i ngah, hehpihna hang a ngah thuphate zong ei bekin zang loin, ei bekin zek loin, i lawm i gualte, i thuppih mite, i kim i kianga omte, i inntung innuai omte, i innveng innpama omte in zong a san na ni un deihsak i hih manin ah, tuni-in ah i thupha i simnate sungah zong tua zong a simkhawm lai hi ni. Thupha pen Topa in tampi tak hong pia hi. Sanggam u le naute, tuni-in i Topa hehpihna pen ka na simsim a kicing ka sa mahmah hi. kikhopna bang om loh zawh pen sawt mahmah ta hi. Lam khat panin ah i biakinn bang pen khat nih thum a kikawmto hi mawk ahih manin ah, tawm lo mawk hi. Kha khat a i piak pen lungkham mahmah in, a i thungetnate Topa in hong dawngin, hong koici dawng hiam cih leh nambat khatna i landlord ahi inn neipa in ah a lang kha thum bang a lang hong maisak in ah, hihte khempeuh zong bang hanga pulak i hiam cih leh i Topa hehpihna hi ahih man a pulak i hi. Halleluiah. Mite i ma et siam man le i gen siam man khat zong om lo a, Topa na zonzon manin, Topa maipha na na zonzon manin ah a kimu thei lo Topa khut in ah mite na lawng a, ka mite haksa ahih man na hehpih in. Halleluiah. Ka mite haksa ahih man na hehpihna na nei in, a inn sap ding uh a lang na khiam mah in ci-in ah Topa in hopih kha ding hi. Tua ahih man i biakinn zong Topa in a lang bang kha thum sitset hong maisak a, tua khit tak ciang inn tungah i sangte zong a hong huh SABKL te ahi zongin ah mi tuamtuamte Topa in na lawng in ah a kisa kitangsam bangbang in Topa in hong sikna mun tuamtuam pan mu hi hang. Bek tham lo in ah zong pawlpi mite mahmah a diakin ka neh hong nosak in ah ka lungsim hong sukha mahmah pen, tuni in ah hih lai munah Topa na ka sep khak hampha ka kisa mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Pasian a it ngiat, Pasian tawh a kizom ngiat pawlpi mite mai-ah ding kha ka hih man ka angtang mahmah hi. Ei bek om leng zong i pawlpi vision le i pawlpi mission, i pawlpi geelna tupna pen koikoi tung zong eite a khanlawhna piang ding a, Topa tawh i kizopna kitat ngiat lo ding. Nungakte, tangvalte, nupite, papite, Kawlgam ah i ciah kik ahi zongin, USA leng ahi zongin ah, Aussie te tung ahi zongin, i tuntunna munah mite ading thupha suak ngiat a, Pasian adingin khuavak puak ngiat in ah khanlawhna tungsak ngiat ding cih i lametnate, i piakkhiatna, i biakpiaknate, biakinn ah i phatna, i biakpiaknate a kitat hangin ah Topa tawh i kizopna biakpiakna kitat lo cih Topa in hong muhsak manin, Topa a it mahmah a tate mimal khat kim Topa in thupha hong pia ta hen. Na cihtakna hangin Topa in nang hong ciamteh gige hi. Nasemte in ah khasum a vekpi in ngah loin, nasem thei vet lo zong om in ah, kal khat in khatvei ni khat bek nangawn a kuan om in ah, tam ta leh tawm ta leh Topa a tam hong kal masa hi loin, i ngah zahzahna sung panin ah pek khat ngah ta leng, sawm khat ngah ta lehang, i Topa biakpiakna lui nadingin ah i piakkhiatnate kitat het loin, upate bangin ah Nipi ni in ah pawlpi mite in na piakkhiat uh Topa ading biakpiakna na luikhiatte uh sim in ah buai thei mahmah hi. Ute naute, hihte khempeuh Topa hehpihna lo en koi ah ci thei ding hi. Sanggam u le naute, i Pasian, i Topa hehpihna kicing mahmah hi. Hehpihna i gen simsim in bang phawk ding hiam cih leh, i hoih man hi lo hi. I tak man hi lo hi. Ngah ding kilawm manah i ngah hi lo hi. Tunin piakkhiat nopna lungsim i neih zong Topa hehpihna hi khin lo hiam? Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Biakpiakna biakinn ah kilui thei kei ta leh, na biakpiakna, na sawma khat tawh, na citpiakna tawh, mission sumte pongmana nei hi hang, talent mette nei hi hang, hihte kiphekhia ziahziah mawk in ah, i group te ah Sia Haute in hong post khia in, upate in hong post khia in, ka muh sialsial in, aw Topa, hihte khempeuh pastor ten a na sawl theih thu hi peuhmah lo a, a na kinget theih thu hi lo a, na hehpihna mimal kim ading kicing mah sia hi maw? Phal kei leng pek khat zong ute naute kipia thei lo hi. Phal kei peuh leng i sua piak theih nading a khuan om kei peuh leh bangmah kipia thei lo hi. Tuni-in ah i piakkhiatte khempeuh zong Topa hehpihna eite sua hong tung ahih manin a piakhia zo i hi hi. Topa in mimal khat kim a lamdang thupha hong pia ngiat ta hen. Topa in hong kitangsamsak lo hi. I pawlpi hong sik hi, hong vak hi. A phuhsa pawlpi hi, suangpi tawh ka pawlpi ka lam ding a, tua pawlpi dawi kongkhakte in zo lo ding ci hi. Ute naute, i Topa in a pawlpi hong phungvuh in hong veh a, nang mahmah zangin ah Topa in a hoihna hong musak tawntung hi. Nungkal mahmah in zong inn tungah mi thum tuiphumna i nei khin zo hi. Hihte khempeuh Topa hong hehpihna hi. Lunggulh mahmah, dangtak mahmahna na nei uh a, tua lai munah i Sia David va pai khiankhian in ah lungdamna thu va hilh khiankhian in, amaute in zong kituiphum nuam hong ci mawk ahih manin ah, tuni-in na thungetnate guaksuak lo hi. Lunggulh theihna, dangtak theihna, a lunggulh lopi, a dangtak lopi, ama ut tawm thu in kei kuan hong zuan tawm thei hiam ci hi Lai Siangtho sungah. Lunggulh theihna, dangtak theihna zong a sunghuahna a sem khat a om kul mawk hi. Tuni-in tun na thungetnate, na piakkhiatnate, biakpiakna i luinate hangin a khawl lo Topa, en i awp hangin ah hong cin hong kepna ah, en i awp den hangin ah hong sikna ah awp deih la ngei loin, i pawlpi sungah mimal khat kimte na veh denin na lawng den a, lunggulhna dangtakna hong a gua Tavuan Kha Siangtho Pasian pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuni in ah ute naute, tua khempeuh Topa hehpihna pan i ngah hi lo hiam? Upa makaite zong citak mahmah uh in ah, biakinn ah lau pipi mah in hong pai uh hi. Hihte mah thuman, i thuman nop lohna hang hi lo in, Topa hehpihna i phat dingah kilawm mahmah ka sak khat in ah, lockdown a kipan in ah i biakinn ah mipi tawh biakkhopna i khawl zenzen hangin, kumpite thu mangin i khawl zenzen hangin, Facebook online live pen khatvei zong Topa kitat lo in ah hun pha hong pia mawk hi. Hihte hihna kiphatsakna a gen hi zenzen kei a, Topa in natna khatpeuh tawh, ahih kei leh sihna khat tawh, ahih kei leh thusia khatpeuh tawh hong khaktansak thei lua hi. Bang lo khat in ah hong nawngkaisak thei lua hi. Ahi zong nawngkaina om het loin tuni tan ciang i online service i zop toh theihnate tuni i Topa hong hehpihna hi mawk lo hiam? Sanggam u le naute, khatveivei mi teng ming hong telkhelh ding bang na lau mahmah hi. Hihte a bang hi peuh se hiam, ki-umsak phadiak se uh e ci-in, mi na lakhial tam cih bangin ah pawlpi sung mahmah zong khat le nih peuh in hong na telkhial kha tam ci-in ah ka na ngaihsun kha ngei a. Ahi zongin mite in hong telkhial phial mah le Topa hong telkhial lo ding na hi aw nang ci-in khitui naptui tawh Topa maipha i zong a, Topa kiang kikonate Topa hehpihna hong ngahsak in ah, kitat het lo in ah tuni tan ciang hong zangsak hi. Tuni online service na mah a pang kha i media-te hi ta leh, i worship team-te, musician-te zong, amaute zong amau sung hehpihna na tung kei mawk leh sanggam u le naute, laupipi in zan khat taxi tawh pusuah khiat ding a baih hi zenzen lo hi. Amaute zong Kha Siangtho na nasem mawk ahih manin ah, kuankhiat nopna, kipiakkhiat nopna nei uh ahih manin ah, biakinn ah kal khat in nih vei, Nipi ni bang hi leh zingsang kipan nitak dong kizom suakin, Nili nitak ahi zongin ah, amaute in ah a kul leh biakinn ah giakin, biakinn tungah giakin, upa makaite ahi zongin ah, pawlpi a dingin ah tu sung a kipiakhia ding Topa a munmun ah Topa in hong piakhia nakpi tak lungdam hi hang. Inn tunga i piadahte, Palemte innkuan bang nak mawai mahmah ding, bang hiam cih leh thupha hong tungtung mawk ahih manin ah, pan thupha hong om het lo ve ci-in ah, amau bang van nawnin na buai mahmah ding uh hi. Tuni tungin zing ciang kihawmkhia, ahih kei leh tuni tungtun hawm cih bangin hi in ah, biakinn ah huhna panpihna hong nei in ah, upa makaite, khuasunga sepsang, boss-te khut nunga sepsang mah a gimzaw khun om ding hi. Mawtaw tung panin tuahkhia in ah, nawn in ah hawmkhia kik zel cih bangin hi in ah, hihte khempeuh ah Topa dia i nasepnate Topa in hong ciaptehsak a, Topa in i pawlpi hong phungvuhna ahih manin ah Topa hehpihna hi mawk hi. A diakin ah kei bang pen ka sep theih om khol lo in ah, lai lamah huhna kitangsam a nget ding om leh Sia Thang Ta in deihtakin ah computer khawng na bawl in ah, Sia Haute, Sia David ten, Sia Cing mah Cing Nute na bawl in ah, kei bang hi leh bangci ta a ci-in ah i thuphate nangawn bang kei bang ka na simkhak loh pawlkhat om mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh thupha i cih pen, na kulh kongpite honsan om ding a, leilu pan leitaw pan minam nangte hauhna pen hong kipuak ziahziah ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Antang thunget i neih lai-in na phawk lau tam thei keng. Ka gen tak ciang khat veivei ka khitui bang luang dekdek hi. Tu sunga Topa thupha hong piakna i pawlpi ka et tak ciangin ah, inn nuai khawngah mihai bangin ah paisuk in ah, i biakinn siansuah ni, Topa thupha sam ni, muak ni, Kha Siangtho muak ni ci-in khuang tumsa khawng in ah, i antan thunget tawp thawng tak ciang kizui hen an in ah, mihai bang kek in ah, inn nuai khawngah awngsuk gawp in ah, Topa, aw, kote in bangmah hi lo hi ung, na Kha Siangtho muak ung, mite hong puak in, aw, dollar muak ung ei, aw, mihang miliante muak ung ei ci-in i kikonate, Topa in i kampi bek mah tawh i kikonate a hehpihna hong tungsak in ah, hong sik mahmahna tampi tak mu hi hang. Ute naute, leitungah i nuntakna Topa hehpihna tam a tel semsemte in ah, i Topa a it semsemna i sungah hong suaksuak lel hi. I Topa a it ding pen hanciam ding hi lo zaw a, hong itna i tel ding, hong hehpihna i tel ding nakpi takin thupi ka sa hi. I Lai Siangtho simna sungah Paul u in ah, ka kiphatsak loh nadingin ci ve aw, Lai Siangtho sungah. Bang hang hiam cih leh vantung thuap thum mah Topa in na la mawk in, Paradise ah na la to mawk in, hih a teci pan laitak bang pen kum 12 a Lai Siangtho sungah, tuma kum 14 hun ci mawk ahi ve. Kum 14 tak a diah hi, hiah thu pen teci hong pangkhia, hong imkhia in ah sawltak Paul u in ah, Paradise ah Topa in a na puakna, mang a muhna thu hong puak in, Hihte khempeuh kisa thei ding hi leng kisak theih nading ka nei, bang hiam cih leh mi tung-ah gen vet loh ding thu nangawn Topa in kei tawh hong lak mawk hi ci hi. Hihte pen kei kidat man hi loin Topa in a gina lopi ama minthan nading hong zang nuam ahih manin ci. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni in eite zong hih lai mun ah omna i ginat man hi lo, Topa in a minthan nading hong zang nuam hi lel mawk hi. I hih dan hong en lo in ah Topa in hong zat theih nading hong en a, hong zang hi lel mawk hi. Paul in ah kum 14 lai a muh thu hong gen khiat tak ciang bang hong gen hiam cih leh, hihte khempeuh pen kisak theihpih nading hi leh kisak nading khop om mawk hi. Mi kim i muh hi lo hi. Pasian le kei bek kiho in ah mite tung-ah zong gen kik loh ding nangawn Topa in hong lak hi ci mawk hi. Ahi zong ka kisak theih khak loh nadingin ci, Topa minthanna ngah ta hen. Ute naute, tua thupha i sim khempeuhte, Topa hehpihna i ngah khak khempeuhte, i ngah khempeuhte, i cidamna, i ludamna, Topa phatna, biakpiakna nuam i sakna, a diakin Topa mai-ah ompihna ngah a, i na hi ta leh Lai Siangtho i sim tak ciang, ama phatna late i sak tak ciang, Topa, Topa aw, nong ompihna ci-in ah khitui luangin Topa i pahtawinate nuam hi lo hiam a te guai. Sum le pai tawh kilei thei lopi. Ahi zong tuate nangawn zong ei kisak theih nading khat zong om lo a, Paul in ah vantung a nuam mahmah Topa in tonpih a, a vantung nopnate ciamsak a, tua nangawn khak loh nadingin na ci mawk hi. A kisak theih khak loh nadingin Topa in a pum sungah natna khat na guan mawk a, Paul zong ama dam nading bel thu tam nget ngoi ngei khol lo hi kha inteh. Thum vei tak thu ka ngen a ci a, Lai Siangtho sungah. Thum vei tak thu a ngen leh Topa in a thungetna dawng lo. Bangci dawn hiam cih leh, den a i Lai Siangtho simna sungah kuana ah mu hi hang. I hun man dekdek ta hang hi guai. Ahi zong Topa in kei kiangah, na tha a nem ciangin keima vangliatna hat mahmah ahih manin ci, Topa minthanna ngah ta hen. Sanggam u le naute, tun na tha nemna lametna a bei laitak pen Topa vangliatna hat mahmah laitak ahihna phawk inla, khatvei tuni na tha i laksa banah hih COVID-19 hangin ah hong nengcip gawp mediate hangin i thunget danin pongman ngen thei kik nawn lo. Topa i biakpiakna bia thei lo. I omna khat veivei suakta lo kisa in ah, i omnate lak pan khatvei thokhia kik in, halleluiah. I thanemna mun panin ah ei thanemna en loin, na thanem laitak ka tha hat mahmah hi, a ci i Topa khatvei a phawk thei kik in Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. I Lai Siangtho simna sungah, keima vangliatna hat mahmah ahih manin, nangma kisapna pen keima hehpihna hi bek hi ci, Topa minthanna ngah ta hen. A taktakin ute naute, piangthak, i pianthak theih nadingin ah zong, gup ngah theih nadingin, midik a hong san theih nadingin zong Topa hehpihna a kisam hi hang. Efesa lian 2 a neu 8na 9na sungah, hehpihna hang upna tawh hotkhiatte na hi uh hi. Note thalawh tawm hi lo ahih manin kisak theihpih nading khat zong na nei kei uh ci mawk hi. I gupkhiatna ngahna mahmah zong, Pasian a tapa dingah hong sanna, a gamluahza dingah hong teelna zong, eite sepna hang hi lo, eite hoihna hang hi loin, phatna hang hi loin, hehpihna hangin upna tawh i ngah hi mawk hi. Tua mah bangin ah Khristian khat tua hehpihna tawh a kitankhiam midik a suak khin khat, Khristian khat i nuntakna ah lawhcinna, mainawt zawhna, gualzawhna a ngah nadingin Topa in bangmah hong kisamsak hiam cih leh, i gup ngah nadingin hehpihna bek, hehpihna lampi bek mah om mah bangin, a thuak zo Khristian khat Paul mah banga a natna bel kilakhia lo, ahi zonga Topa a dawnna a natna lakkhiatsak lo napi in, na thanem laitak in kei ka tha hat mahmah a, halleluiah, ka vangliatna lian mahmah hi. Nangma kisap pen keima hehpihna bek hi ci, Topa minthanna ngah ta hen. Tuni in a hehpihna sungah Topa na khempeuh hong koihsak hi. Phunlohna hong koihsak hi. Thuakzawhna hong koihsak hi. Nawkzawhna hong koihsak hi. Kalsuan ngamna hong koihsak hi. Piakkhiat ngamna hong koihsak hi. Aw, om hithiat theihna hong koihsak hi. Hangsanna hong koihsak hi. Tuni in tua hehpihna sungah na khempeuh a cinna tuni in ah teci kong pang nuam hi. Paul kiangah a natna lakkhiatsak lo napi in, na kitangsap pen keima hehpihna bek hi ve aw, ci Topa minthanna ngah ta hen. Sanggam u le naute, tuni in nang bang kitangsam? Topa hehpihna pen en koi lai-ah ngah? Topa hehpihna a kici, a kigengen pen en koi lai tengah ngah hiam? Hong ompihna sungah ngah hi. Halleluiah. Hong ompihna sungah ngah hi aw. Tua ahih man tua hong ompihna i ngah nadingin e leh, nong ompihna i ngah nadingin a kammal sim ding hi hang. Hamphatna biakpiakna lui-in i lungsimte Topa pia ding hi hang. Khat veivei worship khawng zong tel ding hi uh teh. Biakpiakna i lui tak ciang thakhat thu-in Topa in hong ompih lo hi. Hong ompih lo hi lo-in hong ompihna tel lo hi hang. Phatphat ta leng suak la lo-in haksatna teng mah, lungkhamna teng mah ngaihsunsun kipeipei kei mawk hi. Ahi zong Topa ompihna hong ngah i ngah lian tak ciang suahtakna hong tung mawk hi. Halleluiah. Tua ompihna i cih pen hehpihna hi mawk hi. Halleluiah. Lai Siangtho sung zong nung lama, nunga i sermon-na sung zong mu hi hang. David tungah Topa hehpihna hong tung vat mawk ahih manin ah, a sungtawngah thakhat thu-ah kiphelna hong tung mawk hi. Halleluiah. A zi a tate mu nai kei ta leh Topa in a kitangsam hehpihna guan mawk ahih manin David a Pasian tha guan kik hi ci mawk hi. Tuni in ah COVID-19 man man nai lo, lockdown-te man nai lo, i UN vaite bel pai pan pai dandan nai lo, i ma kihong dandan nai lo. Ahi zong i kisap pen, na kisap pen keima hehpihna hi bek hi ci Topa minthanna ngah ta hen. A hehpihna pen zingsang sim sing, sun sim nitak simin a ngah den i hih ding pen Khristian nuntakna a lawhcing, a mazang, a mainawt i hih nading thusim hi mawk hi. Paul in hih lai munah Topa kiang pan a ngah a phi pen keima hehpihna hi, na kisap pen keima hehpihna hi bek hi. Inah, ute naute, i pawlpi Topa in hong ompih hi. A hehpihna hong lak ahih man hong ompih hi a ci kha hi hi. Na nuntakna, mimal nuntakna Topa in hong ompih hi. Teci pan ding tampi na neihte na guak baih kei inla, na lawm na gualte, na innveng, na innung na maite tungah teci na pang in. A diakin tu laitakin a siate zong hong kivak ngam lo hi. Sawt nawn lo ding ahih man tawmvei sung thuak kik phot mah inah, Pasian kammal simin Topa tawh hun la mah inah om kik phot mah in, Topa khut mah gamtang mah hi hen ci inah, kei bang inah na om cip mah hi. Sawt nawn lo ding hi sanggam u le naute, tu sung inah Topa in mimal khat kim i nuntakna kilamdangsak ngiat ding cih pen ken zahzah na om ngiat hi. Na innkuan nuntakna, nang mahmah zong na nuntakna kilamdang ngiat ding. Topa in hong kipsak ngiat ding, bang hang hiam cih leh haksatna pen Topa in hong mawkpiak lo hi Khristiante a dingin. Paul in a Korin nihna lian 1 a neu 8na sungah, sanggamte aw, Asia gam sungah a ka thuakte uh na hong phawkpih ding uh ka deih hi. Ka thuakna uh lian lua mahmah ahih manin nuntak zawh nading lametna om lo hi ci. Kuana a si ding taktak hi ta hang ci-in ka kingaihsun uh hi. Paul nangawn a si dingin na kingaihsun kha ngei hi. Ahi zong tua zahin ka thuakna uh pen kote thatang kimuang loin, halleluiah. I thatangte muang loin, i pilna i siamnate i muan loh nadingin, tua thatangte zat theih lohna mun, tua pilnate a kizat theih lohna mun haksatna i tuak tak ciang kua kiang bek a kipai ding ciang, Topa kiang bek a kipai ding na hi mawk hi. Hih lai munah ka thatang, kote thatang ka muan muang loin, sihna panin misite a hingkiksak Pasian ka muan theih nadingun a piang ahi hi ci Topa minthanna ngah ta hen. Saklama i sanggamte la sungah haksatna ka tuak dante, Topa hong tonpih ziate ka ngaihsut tak ciang telsiam zo keng ci. Paul in zong telsiam zo lo. Ahi zong kote tha muang loin, halleluiah, sihna panin misite a hingkiksak Pasian ka muan theih nadingun a piang ahi ci lel bia Topa minthanna ngah ta hen. Tu laitakah thupiang tuamtuam, lapiang tuamtuamte Topa bek i muan semsem nadingin, upna sung i kip semsem nading, i kho semsem nadingin Topa in a piansak ahih ding nakpi takin thupi ka sa hi. I tuah thu khempeuh ciang Topa in amah tawh kinaisak ta hen. Tu laitak Kawlgam ah piang pakpak lo i it mahmah Sia David lah zong tu laitak thuneite in hong kepsak uh hi. Sanggam u le naute, ama ding thu ngetsak ding hi hang. Topa vangliatna nasia takin Kawlgam sungah, khangnote tungah hi ta leh a nasia na Topa vangliatna in a na sem lai ding a, khanlawhna hong tung lai ding hi. Tuni in ah eite pen thukhen ding hi zenzen lo hi hang. Billy Graham in eite pen thukhen ding a sap hi kei a, it ding a sap hi a, thukhen ding pen Topa hi a, a lawng ding pen Kha Siangtho hi ci bek hi. Tuni nang le kei tavuan pen khat le khat ki-it ding hi lel mawk hi. Thu-um mite khat le khat thu kingetsak ding hi hang. A lamdang Topa in na sem ding hi. Haksatna i thuak ding, i tuah khak ding Topa in a phal pawlkhat om a, a zong tua haksatnate sung a vangliatna hong musak nuam a, amah i muan semsem nadingah hong kisinsakna zong khat veivei na hi thei ahih manin, tuni in ah a hehpihna kicing ahih manin Topa, a hehpihna kicing ahi aw. Tu laitak Lai Siangtho na sim in, kei zong tu laitak kuamah theih loin kei le kei challenging kipia in ah, singkhawm uh lian mahmah khat kipia in ah Lai Siangtho ka na sim laitak hi. Kisik het lo ing, aw hut liang man na sim hing. Ute naute, hih Lai Siangtho Pasian kammal i dinpih nak leh Ei bel i tha nem mah, ei bel gina kei mah hang ei, zawngkhal mah hang. I Topa lian hi, i Topa gina hi. I Topa pen a vanglian, a khut muanhuai mahmah ahihna Topa in hong lak pelmawh dingin ah ka lamen mahmah hi. Tunin den ciang zong ka sim kik ding ka bang ngaklah mahmah ka hi ve. Tua sungin ah tunin ah Topa tawh hun na pia pian, Topa tawh na kizom peuh in, Topa nang a dingin ah hih hun pen sathau hong nitna hun suak ding a, kiptak khotakin ama zat theih dingin om hun hong suaksak ding. I pawl a innkuan mimal khat kim natna satna nei mite zongin ah emergency om le kizasak ding hi hang. Topa in i pawlpi sungah a kitangsam bangin ah hong vaihawm ding hi. Emergency te ah siate in ah kidelh hi maw? Tua ahih manin ah tulaitak i kidop theih zah in ah kidawm i lel a, Topa hehpihna a tamzaw sem i teltoh nadingin Topa hun pia siamin i omna ciatciat ah lamet bei het loin ah Topa mah en dingin ah hih lai mun pan ah ken hong hanthawn nuam hi ing. Tua ahih manin ah nakpi takin lungdam, i hunte hong sau tua ahih manin ah hih ciang tawh a khawl hi ni in ah, note kisap, na kisap pen ka hehpihna hi bek hi, ci. A hehpihna i ngahna mun pen a ompihna hi. A ompihna i ngahna mun pen a kammal lungngai-in, a phatnate lungngai-in, Topa vangliatna, Topa letna hoihnate i ngaihsutna munah a ompihna, a Kha Siangtho hong puakin, David tungah a puak phetin a sungah na lamdang hong piang, lungdamtakin khitui luangna panin ah maitai takin ciah kik thei hi. Paul tungah zong Topa hehpihna hong tung mawk ahih manin, a natna dam kei phial taleh, a chiani kikhel nai kei taleh, ama sungah a kitangsap penpen hehpihna in ah ama i nawtpih in saupi tak na tunpih hi. Tua hehpihna in tuni-in mimal khat kim i omna mun ciat ah mun hong la henla, tha hong guan ta hen. Topa Pasian, lungdam hong tun a takin na hehpihna, sim zawh loh hehpihna na tate tawh nong pia a, a diakin ah ZC pawl, ZCA pawlpi na tate tungah, upa makaite, siate tungah, mimal innkuante tawh na hehpihna kicing ahih man Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Tulaitak lockdown ah om ahi Topa Pasian, numangte, pasuante, nusiangte in tuni na na hong nei ahi Topa Pasian, zani na hong nei Pa Kham Pute innkuan hang zong Topa lungdam mahmah, nuam mahmah ung. Tanu manpha mahmah hong pia Topa na hehpihna phat ung. Pa Pasian, tuka sunga Cingkuakte nupa hangin zong lungdam ung Topa Pasian. Oh, na tate na man thupha hong piaksak inla, a lamdang na hoihnate, oh, a masuan a maban uh na man musak ta in. Ka sim zawh loh ding uh thupha Topa Pasian, nek ding, tak ding, silh ding, ten ding nong pia a, inn tungah itna banzalte dimtak nong pia a, hawmkhiat den ding Topa Pasian, nangman na mite zang a, na bawlsa mite zangin na mite tungtawnin Topa Pasian na hawmkhiat antangte a kipanin Topa nek theih tuamtuamte, hihte khempeuh a neu pen nangawn Topa kote lei zawh hi lo. Topa Pasian, na hehpihna hang ka ngah uh ahih manin, a zek kha, a zek kha, a zang khaten pawlpi tungah hi lo, siate tungah hi lo, upa makaite tungah hi lo, a hehpihna a kicing den Topa nangma tungah a kicing na hehpihna hong phatsiam ding na man thupha hong piaksak ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang hi ta hen. Mai Nipi ni a cidam ludam takin online service hong kimusak kik inla, Pa Pasian, na hehpihna hong simkhawmsak kik ta in. Jesu min suang lungdam un, na hehpihna phat thungen hong nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen. Lungdam mahmah ei guai, Topa in i omna mun ciatciat ah hong kembit henla, COVID-19 zong kembit in thupha hong pia hen. Lungdam ei.